Припинок. Диспетчерська станція Серебранка. Наступний припинок. Серебранка. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Припинок. Серебранка. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Малиніна. Припинок. Малиніна. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Кінотеатр «Салют». Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Припинок. Кінотеатр «Салют». Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Магазин «Лазурит». Припинок. Магазин «Лазурит». Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Плеханова. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Припинок. Плеханова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Шепичи. Припинок. Шепичи. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Дом быту. Припинок. Дом быту. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Автовокзал. Усходні. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Припинок. Автовокзал. Усходні. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Олега Кашавога. Припинок. Олега Кашавога. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Мотовелозавод. Припинок. Мотовелозавод. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Кинотеатр «Ракета». Припинок. Кинотеатр «Ракета». Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Аранская. Припинок. Аранская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Червинский рынок. Припинок. Червинский рынок. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Технологичный университет. Припинок. Технологичный университет. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Кирова. Припинок. Кирова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Вокзал. Концевый припынок. Припинок. Вокзал. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.